Meil oli essee vaja kõigepealt kirjutada. Päris sellisel üldisel teemal ma valmistusin ikka niimoodi, et ma lugesin lehti. Ma olin kursis, aga samas nagu igakord, kui ma lugesin midagi, ma kujundasin teadlikult oma seisukohta ka või ma noppisin välja selle mingi konkreetse mõttes, et mis oleks nagu sarnane minu mõttega või mida ma oskaksin ise ka toetada. Ka minu erialal oli siis sisseastumiseksam, siis väga oluline oli enda jaoks teada saada, millal need toimuvad, kus need toimuvad. Siis meil oli ka vestlus. Ma olin natuke eeldud teinud, ma olin uurinud, kes seal komissionis võivad mu vastas istuda, mida nad võivad küsida. Kuna mu eriala, kuhu ma sisse kandideerisin, sisse astusin, on ajakirjandus, siis mõtlesingi, et mis on see lugu näiteks, mida ma kohe praegu tahaksin kirjutada või mis on see teema, mis mind kõnetab ja nad küsisidki. Selline küsimus, et kui sa peaksid kohe praegu midagi kirjutama, mis see oleks? Ma soovitan väga siis tutvuda erialase kirjandusega, seda lugeda ja ennast kurssi viia just selle ala teooriaga. Uskumine endasse on, ma arvan, see, mis on kõige olulisem, mida tuleb kogu selle raske sisseastumisprotsessi juures väga palju endale ikka sisendada, endale kindel olla. Tihti peale kõik need head sõbrad, kes ülikoolis juba õpivad, on ka väga heaks abiks. Eksami tulemuste põhjal tehti pingerida, kuhu siis lisandusid nii vestluse tulemused kui ka essee tulemused. Oi, seal oli ikka mitu inimest ühele kohale ja ma olin ikka nii iga jumala päev üle tunni refreshisin saisi. Ja vaatasin ja ma olin kuskil seal piiri peal ikka päris viimase minutini, aga siis nagu ikka alati sai, siis lõpus tulevad need kõige suuremad ja kõige vingemad muutused. Vii ennast kurssi sellega, millest eksam koosneb. Info leiad vastuvõttu eksamite graafikust ülikooli kodulehel. Kui eksamil eelneb konsultatsioon, võta sellest osa. Nii saad eksamit puudutava olulise info mugavalt ja ühest kohast kätte. Loe erialast kirjandust. Nii on sul oma erialast ülevaade juba enne eksamile või vestlusele minekut. Vaatamata erialale, ole kursis uudiste ja viimase aja olulisemate sündmustega. Puhka enne eksamit, varu aega ja mõtle positiivselt.